Udah. Ini ada serai. Terus ini ada cabai hijau. Karena kita kue cuma cabai hijau, jadi pakai cabai hijau. Ini ada kemiri. Terus cabai rawit sesuai selera ya. Kalau mau pedas ya tambahin lagi bisa. Ada kunyit, jahe, bawang merah dan bawang putih. Oke. Semua bahan ini akan kita blender kasar. Ini kita potong-potong kasar dulu ya. Biar mudah di blender. Oh, tadi digeprek dulu aturannya. Dah. Masukin ya, gedein kan ya. Dah. Cabai rawit. Terus kunyit. Masukin ya. Jahe. Masukkan ini kemiri. Masukkan bawang putih. Masukkan ya. Ini bawang merahnya yang gede-gede aja, yang dipotong-potong. Oke. Masukkan ya merahnya penuh. Tambah sedikit air biar bisa muter. Padat banget nih. Ayo kita blender. Dah. Bismillah. Langsung aja ya, bismillah. Tunggu dia agak panas ya guys. Geser lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Hijau. Biasanya woku-woku warnanya merah kuning gitu kan. Ini cabai merah, kuningnya dari kunyitnya. Sedap nih. Sangat sedap. Kita masukkan daun jeruk. Daun jeruknya ini sebanyak ini supaya namanya woku-woku tuh rempahnya biasanya tuh terasa, itu biar lebih wangi. Nah yang ini tuh
udah tanak. Kalau tanak itu dia tuh kayak gini, kayak keluar minyaknya itu gitu. Pokoknya kita masukkan ayamnya kita masukkan dulu, terus nanti kita awur-awur biar bumbunya meresap. Sedapnya. Ini ayamnya setengah kilo ya, bisa sampai 1 kuali gini. Bismillahirrahmanirrahim. Kameramen biasa bukanya. Ini kan udah bumbunya udah ngebaur semua ya sama ayamnya. Udah. Selanjutnya, nah ayam itu kalau dianya ditumis kayak gini tuh, setelahnya itu dia bakal ngeluarin air. Jadi nggak perlu ditambah air dulu. Tuh numis ayam sama bumbunya, tujuannya biar bumbunya meresap ya. Kita tutup aja. Potong tomatnya. Tomatnya tadi udah dicuci nih ya. Tumben pakai tomat. Tuh, namanya woku-woku. Pokoknya nanti kita lihat, pokoknya dia hasilnya akan memukau. Selanjutnya kita rajangin ini ya sembari nunggu itu. Apa itu? Ini namanya daun bawang. Ya kasih tau lah. Oh ini namanya daun bawang. Kayak gini daun bawang ya guys. Kayaknya kita harus ini deh, balik-balik dulu. Ya. Ini kita balik, kan? Apa yang aku bilang? Ayam itu dia itu sudah mengandung air, jadi nggak usah ditambah air dulu waktu numisnya. Jadi dia akan mengeluarkan air. Tuh. Jadi bumbunya udah meresap. Meskipun kita tutup harus sering dibolak-balik juga biar nggak gosong. Tutup ya. Oke, kasih. Potong kasar aja. Makin banyak kuahnya. Ini tadi nggak dinambahin air loh, penuh sendiri kan kuahnya. Jangan kaget. Keren ya. Setengah sendoknya, setengah dari garam. Ini merica segini. Bumbunya lebih ada rasa manis asin. Nanti dimasukin. Lucu ya, tempatnya warnanya jadi nyawa. Kita aduk-aduk. Ini kan tomat itu mengandung air, nanti nambah lagi nih airnya. Aromanya terasa kan, pas kameramen lagi ya. Sesuai selera ya. Ini diginiin. Tuh. Biar apa? Biar airnya itu biar gampang merasnya. Lepas. Pakai setengah dulu. Kalau nanti kecutan. Kita coba kasih segini dulu nanti ya. Buat tambah ini lagi. Kita buka lagi ya. Ini yang ketiga kali kita buka. Wah, airnya nambah lagi. Kita tambahin air kayak gini ya. Sedikit. Ada kadal ya, manusia kadal. Teruskan semuanya tadi.
sesuai selera sih airnya, mau yang kuahnya banyak atau enggak. Lagi nggak ya? Lagi ya? Ini ayamnya udah matang belum sih? Belum ya? Belum matang ayamnya yang. Ya udah. Coba dulu ya. Coba. Udah pas belum? Rasanya. Aku tuh pernah makan ayam woku tuh pas aku PKL gitu kan. Enak loh dia. Beli. Enggak. Di tempat magang aku kan makan siang kan di subsidi kan makan siangnya. Jadi menunya woku. Enak. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, udah mantap. Ada kecut ya? Malah tambah garam. Mau kawin dah guys, asin-asin. Let's go. Namanya kemangi. Kemangi. Kemangi kita masak. Daun kemangi. Biar Apa? Woku itu khasnya di kemanginya sih. biar apa? Wangi. Kemangi itu boleh dimakan. Menurut El. Selama ini kamu makan lalapan gimana kemanginya? Aku tambahin 1 jeruk ya. Ini kesukaan 1. Ini bukan. Enggak 1/4 potong ini. Rasanya tuh seger. Kita siapkan piring, tapi kali ini kita siapkan mangkok legend, mangkok ayam. Karena kita masak ayam woku-woku. Ya. Yeah. Mangkok legend masak rapina, Wow. Padahal masih mencium aroma-aroma. Tapi saya sudah bisa merasakan bagaimana rasa pedas, asin, manis ayam ini. Sayang. Oke, kita lanjut. Mari kita makan sahur. Makan sahur dengan yang sudah kita masak. Ini ayam woku-woku. Oke guys, ini guys, ayam woku-woku. Wah, sahurnya segunung ya Pak Tata. Sorry, lapar. Apa lah, bismillahirrahmanirrahim. Guys, enggak jelas. Oh ya, lurus. Maaf. Nah, Bismillah. Enggak terasa kok bumbunya. Nah, Rasa kemangian. kalau ini serainya yang masih apa namanya? Rasa kemangi ya mana? Serainya kuat banget. Ya, selamat sahur. Sahur. Sahurnya di pantai ya? Iya. Di sini bottom. Jadi nuansanya nuansa vitamin C. Tambah kuah. Enak ya? Wah. Udah sih, minum dulu. Aku ngejek cabenya kayaknya.
udah dingin ya. Apanya? Sekarang tadi panas enak. Si anget dia. Jadi panas-panas makan lanjut. Baru mateng. Masih beruap-uap ini. Dikasih nana Mas Maam. Panas lah. Ya kan lu tahu itu pakai sutil. Harusnya diembus dulu lah. Jembos gak boleh makanan jembos. Ya ditunggu dulu. Enggak langsung. Tuh pakai jari nggak pakai mulut. Alhamdulillah. Habis ya. Bersih. Bersih Pak TTG kalau makan tuh bersih seperti ini. Tidak boleh ada sisa-sisa karena itu mubazir. Makan banyak. Senang sih. Jeruk. Daun jeruk dimakan. Kau makan lah. Jadi kemarin kita masak 2 resep guys. Ya lurus. Yang pertama ini dia ayam woku-woku. Ayam woku-woku. Menu ayam di Ramasa Arab Enak yang kedua. Puding. Kemarin juga masih ada. Biar kayak ala-ala cuci-cuci mulut. Kalau warnanya sih nggak terlalu apa ya, nggak terlalu menggoda karena warna coklat pucat gitu ya, kayak warna roti. Jadi ini ada putih, ini dikasih susu flanel apa? Fla, dikasih fla. Oke, kita nunggu istri saya sangat menikmati makan buku. Jadi lama ini, nggak mau dia cepet-cepet makan. Walaupun cuma menambah kuah, itu udah menambah selera makannya. Bacot, ngomong masih. Oke, selesai. Tunjukin lah selesai. Udah bersih ya. Yep. Mantap. Oke, terima kasih sudah menonton. Terima kasih sudah sahur bareng dengan kita. Sampai ketemu di resep selanjutnya. Ramasa Ravena. Dah. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hidupin, matiin, angkat. Tadi kan udah tak ada copot itunya. Ya udah. Nah, angkat aja ya. Serah kau lah. Marah-marah lah. Marah-marah lah.